L'urbanophilie est une passion déviante, une fascination obsessionnelle caractérisée par l'attirance émotionnelle, sensorielle ou presque charnelle d'un individu envers la ville. Son architecture, son rythme, ses lumières, son bruit continu. Cette attirance s'accompagne souvent d'une souffrance silencieuse ou d'une altération du rapport au monde, dont la personne se sent inadaptée loin du béton. Une personne habitée par cette obsession est dite urbanophile dans la société moderne. Cette forme d'amour est souvent perçue comme une perversion du sentiment d'appartenance, une dérive romantique où la ville devient plus qu'un lieu, une amante, une entité. Certains s'y perdent jusqu'à vivre dans la rue volontairement, cherchant dans chaque ruelle une forme de vérité, de contact brut avec le cœur battant de la métropole. L'urbanophilie n'est pas reconnue comme un trouble psychiatrique, mais elle traduit souvent un besoin maladif de fusion avec le monde urbain, un désir d'être avalé par la ville, d'en respirer la poussière et la chaleur, quitte à y laisser une part de soi. Les plus atteints ne distinguent plus la frontière entre eux et la cité. Ils ne l'habitent plus, ils la désirent. Lucas sent une présence à quelques mètres. Elle n'est pas étouffante mais dérangeante. Ses traits de visage sont si attirants, presque irréels. La lumière la caresse. Sa posture témoigne d'une certaine assurance. Il se demanda longtemps s'il avait vu ou s'il avait créé ce moment de douceur pour étayer le moment de folie qui allait suivre. Ce n'est que plus tard qu'il comprendra que ce visage qui devait être la seule image du temps de paix se transformera en poursuite dans un brutalisme obsessionnel où il y laissera une partie de lui-même. Lucas, en quête de fusion, ne cherche pas à comprendre. Il se laisse avaler par cette étrange présence, animé par sa fascination irrépressible pour la ville. La ville l'habite petit à petit, comme si elle le possédait de plus en plus. Parfois, au détour d'une rue, il croit entrevoir une présence, une silhouette, un souffle, quelque chose qui l'appelle. Lucas bascule alors dans un vaste désert de béton. Les tours s'élèvent, froides, géométriques, sans âme. Tout est immense, trop grand pour lui. Mais Lucas semble y trouver refuge. Elle le rassure. Ici, l'environnement est sain. Viens, Lucas. On dit que l'urbanophilie n'est pas un trouble, mais une lente possession. Lucas, ce soir-là, ne se doute pas encore. Allongé dans l'immensité qui l'entoure, il vient de rencontrer sa ville.